Kawg na. Peb xav cov no rau nkauj kawg na. Nyob lub zog twg? Li ntawd los? Es nej tuaj dab tsi rau ntawm no? Nrhiav tus hlub, puas tau nrhiav tau no? Yuav luag tau hnub no los? Es tseem tshuav ib tug puas yog? Peb leeg xwb ces mam mus nrhiav tus hlub mas puas yog tib los coj mus nrhiav tus hlub mas yom? Yog, puas kam na yom? Tib los coj mus nrhiav tus hlub mas zoo zoo nkauj li nej mas ntshe. Nyob no nej thov hniv. Hais lawm. Tus muam no na, tau nug koj npe, koj lub npe, npe tiag tiag npe li cas no thiab nyob rau lub teb chaws twg tuaj? Koj npe Ntxawm los? Nyob rau lub teb chaws twg? Muaj hnub nyoog muaj tsawg xyoo lawm? 21 xyoos los? Tseem zoo nkauj ntxim hlub kawg. Ua tsaug. Tus muam no yom, tus no na yom, txhob nug koj npe hu li cas na yom? Es nyob rau lub teb chaws twg os? Nyob teb chaws Nplog. Hais kuv nug tiag tiag os. Los es hnub nyoog muaj tsawg xyoo os? 23 xyoos los, tab tom zoo ua me nyuam niam yom. Zoo nkauj kawg na yom. Thiab tsis nco qab nug npe, npe tiag tiag npe li cas? Los ces kuv tus npawg ne, Hmoob Thoj yom, ua tsaug na. Tus muam nram no na, txhob nug koj lub npe puas tau? Tus muam no, txhob nug koj lub npe puas tau? Koj hu Nkauj Hli los? Tig los mas, tig los ntawm no mas. Zoo nkauj kawg li os. Tig los ntawm no mas. Tsis tau, kuv nug tiag tiag na yom. Koj nyob rau lub teb chaws twg os? Xeev Khuam. Los es koj lub npe hu li cas thiab? Nkauj Hli, yog xeem Hmoob dab tsi? Kuv xeem Hmoob Xyooj thiab. Ces koj hu kuv tij laug yom? Ua tsaug na, hnub nyoog muaj tsawg xyoo lawm? 20 xyoo. 20 xyoo kuv 19 xyoo ces ib yam nyob. Ua li mas koj hu kuv. Ces lub suab no ces, ces zaj nkauj no rau hauv koj nruab siab. Tiag tiag nim no wb tau sib hlub los ib zaug.